Jesus. Embethe amandla. Apere matla. Embethe Apere into ntho. embathwa yilabo Apariwang ke bao. labaziyamanisana. Ba ba ipeakantshang le Uyazi yena. wase Wa bona waziyamanisana. ha o ka ikgomantsha le yena. Lokukuye Motho o leng go yena. utransfere kakuhle. O transfer se leng go yena. Uyatshintsha ube njengoba O be njalo. kena ka ha a le bjalo. You do what only God can do. O dira seo Modimo a ka se dirang. O dira seo Modimo a se etsang. Ngoba uNkulunkulu Hobane ke Modimo wa Modimo. sebukuwe. Modimo ba Modimo mo ho wena. Kwake kwayamela kuye Ka Paul. fela o bula a emelana go yena Sila. Paul. Yena le Sila. Bayamela kuJehova Elohim. Ba ithekga mo Jehova Wanyaka Elohim. zumuzi Ba wonke. shikinega lefatshe lohle. Bathathwa. Ba saiwa. Bafaka ejele. Sentshiwa tronkong. Naphakathi ejele. Ha re tronkong. Bayamela kuJehova Ba Elohim. ithekga ka Jehova Kwase Elohim. bazamise. Ba shikinya. Ngobe lokhu kuJehova Hu Jehova. kuba kulabo Kubawo. abasiyamanisana Ba ikgomantshang le yena. Jehova Ha Jehova. enamandla onke A na le matla labalandela ohle. yena Ba ba latelang yena. labasiyamanisana Ba ba naye ipikantshang le same yena. power Matla a o tshwana. same power Matla a o tshwana. abaphezu kwabo Abahodimo ba bona. ngoba Hobane bayame kuJehova ba ithekgile ka umnini Jesu. mandla Mongwe onke matla ohle. amandla Matla akhe a hae. Jesus. abaphezu Ba kwabo bogodimo ha bona. lalela Utlwella. kulo mhlangano Kopano ke. kuyophuma ama-giant E ne o na ke kulo ha dinaka. mhlangano O mo kuyophuma mhlangano. idlakela Ilo tswa di come what mathata. may Abdi- kodwa kulo Ela mhlangano mo kopanong e. kuzalwa Go amaqhawe belegwa maphelo. Jehova wehlala Jehova di re theoga le Jehova o khuphuka bona. nabo. Jehova o namela le Eh, bona. bakhuphuka Jesus. njengokhozi. O namela badabula berekani lo. amahlane A namela dinaga. badabula indawo Ba theoga ezomile dinatsampo tsa bahamba mello. noJehova Ba tsamaya le bahamba Jehova. noJehova Ba tsamaya le Jehova. sithi Re phambili re ko pele. No matter what, Le ha o ka ba kodwa jang. siya phambili. Phela ko pele. Sathane o Satane o matla kodwa Satane. siya phambili. Phela re ya ko pele. Asihleli. A re boele morao. Siya phambili. Re ya pele. Oh, siya Re phambili. ya ko pele. Lwandle. Lwandle. Onolwandle. Bona Sihamba lwandle. Re noJehova. tsamaya le Jehova. Sihamba Re noJehova. tsamaya le Jehova. Siya Re phambili. ya ko pele. Siya phambili. Re ya ko pele. Siya phambili. Re ya pele. Siya phambili. Re ya pele. Siya phambili. Re ya pele. Ngoba uJehova Awuri Jehova. unamandla Unamandla onke onke. uyasethwala Uyarwala. usinikezela O re fa amandla matla. Aku. Jesus.